Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум изаамҭанытәым аилатәара мҩаԥнагеит. Уаҟа аҵарауаа агәҭынчымра аадырԥшит ҳтәыла аҩныҵҟа ишьақәгылаз аполитикатә ҭагылазаашьазы. Убри аҟынтәи ахәҭаны иазырыԥхьаӡеит ауаажәлар рышҟа ааԥхьара аҟаҵара. Аҵарауаа рықәгыларақәа рҿы иазгәарҭон апроблемақәа шмаҷым, аха дара ирҳәон урҭ рыӡбаразы аганқәа аилибакаареи ачҳареи аадырԥшыр шакәу. Ҳҳәынҭқарра аҩныҵҟа иҟоу аполитикатә еибарххарақәа атәыла аҿиара ус ишаԥырхагоу азгәарҭон аилатәара иалахәыз. Ҳара, хымԥада, ҳполитикцәам, ҳара ҳҵарауаауп, аха уеизгьы ҳара ҳусура уи иакьысуеит, уи иаҩсны ицаӡом, иҟоу аҭагылазаашьа аҟынтәи. Уи иахьакәӡам, иацакәӡам ҳара еиуеиԥшым аамҭақәа рзыҳәа ауаажәларра рышҟа акырынтә ааԥхьарақәа ҟаҳҵахьеит, ижәдыруеит. Ижәдыруеит, аԥсадгьыл ҳамоуп. Амра ашәахәақәа зхьыршоу, шәаԥыџьаԥла иҭалаҳау, насгьы шьала икәабоу. Иҳамоуп ажәлар, ихдырҵәахьоу, еиҭахдырҵәахьоу, зеиҳараҩык 19-тәи ашәышықәсазы амшын ихырҵаз. Ҳҳәынҭқарра анапхгара ракәзааит, аҵарауаа ҳакәзааит, ҳазегьы ҳус, ҳусура хықәкыс иамоу ҳаԥсадгьыли ҳажәлари реиқәырхара, рырҿиара акәзароуп, ижәдыруеит шәхаҵкы. Убри азы акыр иҵарны иқәгылоуп иахьа Аԥсны аԥсшәа азҵаара, Аԥсны аԥсуаа ҳхыԥхьаӡара, Аԥсны ҳашьха, ҳага, ҳамшын, ҳаԥсабара, Аԥсны аекономика, афымца лашара азҵаара, аковид ацәцашьа, ус заҟа зҵаара. Убарҭ зегьы рыӡбара анаука, аҭҵаарадырра ԥшаарақәа, иҿыцу адыррақәа шьаҭас ирымазароуп, ижәдыруеит зегьы. Аха иазууазеи, аҳәынҭқарреи анаукеи знымзар-зны изымеицәажәеит абри аганахьала. Апрагматикатә еизыҟазаашьақәа рызрыбжьамҵеит. Ҳҳәынҭқарра аразҟы иадҳәалоу абарҭ азҵаарақәа, хыхь еиқәысԥхьаӡазгьы, еиқәысымԥхьаӡазгьы рышьҭыхраҿы, рыӡбараҿы. Избан акәзар, Аԥсны ажәлар рхақәиҭтәратә еибашьра ааилгазар аахыс ҳгәы каршәны аус ҳзымуит, ҳзымқәацеит уаҳа уҳәар ауеит. Аҽеиҩшара, амааибра, аполитикатә еибарххарақәа ҳзырцәымцеит. Аполитикатә ӡыблара ҳахәаҽырҭагь ҳагым. Сшәазҵаарц сҭахуп, уара, нас, ҳгәы иҭои ҳара? Ҳхы абахәо? Ҳхы ҳҭахӡами? Аполитика мыцхәы ихҭазкыз ауаа русқәа ҽеиӡам иҳәон Фазиль Искандер. Иара усгьы, иахьатәи адунеи еибаркыра даара ашәарҭа иҭагылоуп. Аҳра еимаркуеит аҳәынҭқарра дуқәа. Ҳара ҳаиԥш аҳәынҭқарра маҷқәа рҭагылазаашьа, хымԥада, еиҳагьы ихьанҭоуп. Ари аганахьала ҳаԥсахац иакуп уҳәар ауеит, ҳаекономикеи ҳара ҳҭагылазаашьеи уахәаԥшуазар. Арахь ҳара ҳааҟәымҵӡакәа убри ахац арххара ҳаҿуп, ҳфымца цәаҳәақәа реиԥш аԥсы ҭаҳхырц ҳгәы иҭоушәа. Ҩ-кьанҿаак амшын ихибамӡалеит ҳәа ишырҳәо еиԥш, хылԥак азна ҳаҟоуп. Арахь хаха ҳаиҿагылоуп, ес-ҩышықәса ҳдәылибацоит, ҳаҩнеибацалоит. Сара излазбо ала, абарҭ аиҿагыларақәа ҳҳәынҭқарра ашәарҭа ду иҭадыргылеит. Ҳдыркареит, аиаша ҳҳәозар. Насгьы ушьҭа ҳааины атыша ҳхықәгылоушәа збоит. Аӡы иаго ҳәҳәабжь иаҳауам ҳәа, Аҳәҳәабжь гац игоит, аха ҳара ҳҟынӡа уи аҳәҳәабжь мааӡеит. Аԥсуаа, шәхаҵкы, аԥсуаа ҳауп усгьы, егьырҭ амилаҭқәа амитингқәа рахь инеиӡом, урҭ раха рымаӡам, анхара аҿиара иаҿуп. Шәааи, зынӡа ихьшәахаанӡа ҳхы ҳнапаҿы иааҳгап, уаҵәтәи ҳԥеиԥш ҳазхәыцып, ҳҳәынҭқарра ҭышәынтәаларц азы аҽынкылара аҭахуп. Раԥхьа иргыланы ажәыларақәа, амитингқәа ирҟәаҵтәуп. Аибачҳара амҩа иқәлатәуп. Шамахамзар, даҽа ҳәынҭқаррак узыԥшаауам. Сгәы ишаанаго ала, ҳара ҳҿеиԥш, ҭаӷьӡаареиԥш саҭашәымҵан, иахьеилоу, ҳара ҳҿеиԥш азакәан иахьықәымныҟәо, ҳара ҳҿеиԥш аԥсыцәгьара аԥыжәара ахьамоу. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны Ахадара, абас мацара ицалоит азакәан аус ауаанӡа. Ҳаҭыр зқәу ауаажәлар, шәхаҵкы, абас мацара ицалоит ҳаҩныҵҟа аԥсуала ахымҩаԥгашьа алеишәа аус ауаанӡа. Мап, баак рбганы баак аргылара сара сзадгылаӡом. Ҳахьынӡааихьоу иадҵалатәуп, еихаҳалатәуп. Акыр ҳаиқәнархозар, ҳаиқәзырхо ажәлари аҳәынҭқарра анапхгареи ракзаароуп, азакәан ақәныҟәароуп. Общественно-политическая ситуация очень сложная и беспокоит нас, людей науки, интеллигенцию, всех грамотных людей, образованных, у которых болит душа за то, чтобы государство наше становилось крепче, становилось на ноги, развивалось. Но, к сожалению, вот эти противостояния, которые постоянно наблюдаются, они не дают возможности нормально развиваться. Создаются для инвесторов риски. Инвесторы, сейчас в наше время Китай, Россия, Америка, другие страны, они без инвестиций не развиваются. Инвестиции являются основным движущей силой экономики. Если же ситуация с инвестициями рискованная, никто не будет вкладывать в такую страну, в такую экономику своих денег, чтобы их назад не получить. Вот мы должны думать, если мы хотим развиваться, если мы хотим цивилизованно идти, мы не должны разрушать государство, государственную структуру. Президент у нас избран законным путём, по Конституции, большинством голосов в первом туре. Ну, вешать всех кошек на президента или на премьер-министра, создавать собственными руками ситуации, которые ни один президент, ни один руководитель не может разрешить. Поэтому я призываю всех граждан наших немножко подумать и посмотреть на себя. Пусть каждый посмотрит на себя. Каждый из нас может хоть в малой степени что-то сделать для того, чтобы эту ситуацию разрулить. Со времён Отечественной войны народа Абхазии прошло почти 30 лет. Но я ни от одного человека, ни от одного деятеля не услышал, каким образом нам выйти из этого положения. каким образом нам выйти из энергетического кризиса. Все предъявляют претензии друг к другу там и так далее. Выход какой должен быть? До войны у нас, кроме Ингур-ГЭС, работали ещё Перепадный ГЭС. Перепадный ГЭС, который давали порядка 130-150 мегаватт. И тогда, до войны, наблюдались веерные отключения. Не хватало энергии ещё тогда. А сейчас в связи с майнингом и в связи с прочими, потребление энергии увеличилось в разы, а источником энергии остался Ингур-ГЭС без перепадных станций. Невозможно в течение одного, двух, трёх лет серьёзным образом изменить ситуацию. Невозможно. Нужно принять национальный приоритетный проект по формированию новых дополнительных источников энергии. Мы сейчас занимаемся ремонтом передачи электроэнергии, а выработку дополнительной электроэнергии чрезвычайно серьёзная работа. Существует несколько способов решения этой проблемы с перспективой на будущее. У Абхазии, как ни в одной стране бывшего СССР, идеальные условия для использования возобновимых источников энергии. Идеальные условия. Ни одна республика не имеет таких условий. Нам остаётся серьёзным образом. Мы сами из этой ситуации без экономической, финансовой поддержки России не выберемся, не выберемся. Не приняв национальную программу, сделав её приоритетной, подключить работающих, знающих людей к реализации этой программы, мы будем топтаться на месте, и никогда мы эту проблему не разрешим. Дай Бог, чтобы за 5 лет хотя бы на 10-20%, если мы увеличим источники энергии, это было бы здорово. Какие политические не принимали бы решения, какие бы экономические вопросы, они нереализуемы без стабильного снабжения энергией. Вот это надо национальным приоритетом сделать. И я ещё раз хочу напомнить, что у каждого из нас есть возможность сэкономить, да, дома, в любом месте. Давайте экономить электроэнергию. Мы все, извините за это слово, но мы все воруем у государства электроэнергию. Кто как может. Из-за того, что цена на используемую энергию, она в два, в три раза ниже, чем затраты на её производство, получается, что мы все у государства воруем электроэнергию. Некоторые в неявном виде, некоторые в явном виде. Поэтому я ещё раз говорю, каждый из нас, если мы патриоты, если мы граждане нашей страны, должен посмотреть на себя, сделать для решения этой проблемы. Вот мы с этим предложением, мы, Академия наук, мы не можем смотреть, значит, как государство рушится для решения. Мы конкретно предлагаем заняться решением вот этой энергетической проблемы. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, иахьатәи ҳаизарагьы дара алахьеиқәҵара ҳнаҭоуп ҳшытәоу. Избанзар, ҳара иаҳҭаху акәымкәа, аԥсҭазаара аҟны даҽакы иаҳа аиааира аго иалагеит. Абра иҟоу ауадаҩрақәа зегьы зыхҟьо хҭыск ыҟоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Уи аӡәгьы имҳәаӡац, аҳәара азин сымамзар ҟалап, аха исҳәоит. Аминистрцәа реилазаареи апрезидент иадминистрациеи апарламенти аус рзеицыбуеит. Иаахтны иаҳҳәап, уара. Абарҭ еидгылаанӡа, абарҭ еилибакаанӡа, абарҭ ҷык еиццацәажәо ҟалаанӡа аусура уадаҩхеит. Иашоуп, ирласы-ласны апарламент ҳақәыӡбоит, иақәыӡбоит ас ауаа. Уара уаагьы иҟоуп ахшыҩ змоу, уаагьы иҟоуп Аԥсны бзиа зымбо ҳәа уаӡәгьы дыҟаӡам, уара, аӡбашьа дақәшәом акәымзар. Иҟалозар, хәыҷык шәеизыӡырҩ, хаз-хазы шәмеихакәа шәҽеидкыланы аус жәур, издыруада ҳажәлар шәызныҟәгара. Анаҩсаны, иааигәоуп абжьыҭирақәа. Ҳаҟәыҵып ҳазныз амҩа. Иҟалозар, абри аҩыза апринцип мап ацәаҳкып, абри саҳәшьаԥоуп, абри дчаншьоуп, абри сқыҭа датәуп ҳәа акәымкәа. Иҟалозар, абри Аԥсны даҭахуп, абри Аԥсны азыҳәан акыр даԥсоуп ҳәа ҳхәыцны далҳхып, иалҳхып апарламент ҳаԥхьаҟа сшәыҳәоит. Рыцҳарас иҟаз зегьы реиҵкьыс ицәа иҳахьыз, иҽеимхеит ҳцәажәашьатә культура. Уара иҟарҵааит амитинггьы еицәажәаны, иҟарҵааит иаарту астолгьы шәзышьҭоу. Ишԥаҟоу ҳцәажәара? Аказын аҳәара ҟасҵоит иҟалозар. Аҵарауаҩ бзиа, мамзаргьы критикзар, даҽаӡәы уаҩы данихцәажәо, уара зны уи бзиарак имамкәа дыҟам, убри итәоу иҳәоит уара. Уара абри аусумҭа абри абас ибзиоуп, абас ибзиоуп, аха абарҭқәагьы агуп ҳәа. Акультура аҵаҵаны. Акультура дароуп ацәажәара бааԥс ҟазҵо. Ҳара ус еиԥш иҳаԥхьаӡоит, шаҟа ҳабжьы ду ҳара ажәлар агәра дҳаргоит ҳәа. Ажәлар ҳа иҳазжьаӡом, ажәлар урҭ рыгәра ргаӡом. Сшәыкәхшоуп, амцхә ацәажәара сҭахым, ҳҭагылазаашьа бааԥсуп, убри аҟынтә иахьынӡалшо ҳаидгылап. Аиҳабыра рыхьӡала жәалагалагьы ҟасҵар сҭахуп. Даара иаҳгәаԥхеит аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа еидкыланы иахьрацәажәоз, аха имаҷуп. Иҟалозар, инарҭбаан, интеллигенциа шәара шәеиқәшәаны ҟашәҵа, дасу уа игәаанагара иҳәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Что ж, важное заседание нашего вот Президиума Академии наук. Очень важные темы, они, к сожалению, повторяются из года в год, но поскольку они очень сложные, их трудно решить в одночасье, естественно. И поэтому главное, что должно сделать наше общество и ответственные люди, включая оппозицию, подумать, как решить эти проблемы, которые являются хроническими и которые являются очень сложно реализуемыми, потому что это касается больших инвестиций. На самом деле это очень сложная задача — найти средства для того, чтобы оздоровить энергетическую систему, без которой нормальное функционирование государства невозможно просто-напросто. И здесь, конечно, можно сказать, что кризис в энергетике, он не просто предсказуем, он был запланирован, поскольку не было достаточного количества инвестиций в реконструкцию уже обветшавшей системы энергетики. И сейчас её очень мало, к сожалению. Абхазия обладает уникальными возможностями для развития всех видов энергетики. Это и гидроэнергетика, это и солнечная энергетика. Странно, что до сих пор мы этим не занимались, поскольку явно было, что ресурс ИнгурГЭС, он ограничен, и у нас уже были проблемы. Там необходима реконструкция, проблемы были с уровнем воды. Явно, что нам необходимы дополнительные ресурсы. И до войны, вот я присутствовал на конференции, до войны в Абхазии было 25 гидроэлектростанций, которые, если бы они были возобновлены, практически во многом решали проблему бы такой альтернативного ресурса для энергетики. Однако все они находятся в плачевном состоянии, даже остатки из них были проданы частным людям. Практически этот ресурс полностью мы не используем. Кроме того, солнечная энергетика. Вот я во многих странах, где такая, как сказать, такой климат, просто Бог велел, да, использовать эту энергетику. Однако, тем не менее, и здесь мы находимся, я думаю, на очень последнем месте. Хотя сейчас начинается уже в этом отношении какая-то работа, но мы, к сожалению, слишком зависим от одной электростанции. Это, конечно, прямая угроза нашей безопасности. Если она закроется каким-то образом, то Абхазия погрузится в кромешную тьму. Вот. И, естественно, есть, конечно, другие возможности, вот, из России переток, но, тем не менее, всё это, конечно, чрезвычайные меры, поскольку это очень дорогая вещь. Мы, к счастью, пользуемся дешёвой электроэнергией. Вот, мы практически не обслуживаем ЭнергоГРЭС, мы только пользуемся. И тем не менее, даже вот те небольшие тарифы, которые есть, они, собираемость очень низкая. Конечно, что надо было сделать давным-давно, закупить счётчики автоматические и поставить их на всех домах. Однако этот процесс только начинается, и собираемость очень на низком уровне. Вот. То же касается и воды тоже. Мы не платим за воду, надо сделать счётчики на воду. Это будет пополнение бюджета, тем не менее, и деньги на реконструкцию практически изношенной системы и водопроводов, и электросистемы. Мы собираемся, вот как вот по плану нашей вот работы в ЦСИ, собираемся сделать большой круглый стол, посвящённый проблемам альтернативной энергетики, которые просто соберём специалистов и ещё раз скажем и поделимся мнениями, и скажем обществу о том, что у нас огромный ресурс электроэнергии, возможный для её создания. В частности, вот тот факт, то, что это Абхазия уникальная страна, где все реки начинаются и кончаются в Абхазии. То есть нам не нужно ни с кем договариваться, можем их всех использовать для этих ресурсов. Но, кроме того, конечно, вот все мы впечатлением недавнего вот эфира, конечно, который, конечно, оставил на многих такое тревожное впечатление. Вот. Это, конечно, не тот уровень, который должен быть, вот, когда мы говорим о очень серьёзных проблемах, судьбоносных проблемах нашей страны. И я думаю, что самое главное для всех политиков Абхазии — это вот иметь такой принцип «не навреди». Необходимая оппозиция, она просто необходима. И необходимо поднимать вопросы, решать их конструктивно, поскольку здесь мы не враги, все мы сограждане одной страны, и все мы заинтересованы в том, чтобы страна была стабильной, экономически процветающей. Это наша главная цель. Вот. Кроме того, конечно, я согласен также с президентом Академии наук о том, что вот я не видел таких дебатов по поводу, например, проблемы демографии. Она у нас в плачевном состоянии. Тем более после эпидемии ковида у нас огромная избыточная смертность. Она во всех странах есть, и в Абхазии тоже. Учитывая наши малые ресурсы людские, это, конечно, огромный удар по Абхазии, в частности, по экономике тоже. Очень много специалистов, много людей скончалось. Как с этой проблемой вот сладить? Проблема абхазского языка, бесконечно об этом говорим, вот специалисты, однако вот я от политиков, я, честно говоря, не слышал, чтобы они дискутировали на эту тему вообще. То есть речь идёт о всех других проблемах, кроме нашего языка, нашего древнего, прекрасного языка, который находится в очень сложном положении. Очень сложном положении. В любую абхазскую школу зайдите, и вы поймёте, что ситуация на грани критической. Тем не менее, вот таких дебатов таких вот ожесточённых по поводу выхода решения, поиска решения, я не видал ни от одного политика, ни в оппозиции, ни во власти, к сожалению. И поэтому вот эти вещи являются судьбоносными, не только энергетика. О них мы не слышим ничего, очень мало слышим. Поэтому я бы призвал всех граждан Абхазии вот понять о том, что, во-первых, нет волшебника, который может решить проблему, которая накапливается годами, в одночасье. И года не хватит, 2 года и 5 лет иногда мало бывает, чтобы такие проблемы решить. Кроме того, конечно, необходимо и, значит, инвестировать в те области, которые являются приоритетными, правда же? Это что для государства базовым является? Это вода, электричество, канализация и дороги. Дороги более-менее проблема, в общем-то, решена, однако всё остальное находится в плачевном состоянии. И без инвестиций в этой области, а я считаю, что они недостаточны, и в энергетику тоже недостаточно, для того, чтобы проблему хоть как-то ослабить. Вот, надо об этом подумать. Так что, в общем-то, призываю всех к ответственности, и власть, и политиков. Власть, что можно сказать, надо давать всё-таки ясные сигналы, а не противоречивые сигналы. Нельзя говорить, что ситуация сложная в энергетике, в то же время говорить о том, что вот какой-то бизнес является хорошим. Так нельзя говорить, потому что нужно говорить прямо, что сейчас ситуация чрезвычайная, и здесь нужно нам проявить сдержанность. Естественно, что можно развивать разные виды бизнеса, но вот то, что сейчас происходит, необходимо, конечно, проявить максимальную сдержанность и подождать, пока ситуация улучшится. Тогда можно заниматься различными видами, вот, связанными с энергетикой. Вот. Так что надеюсь, что здравый смысл победит. Это в интересах всего нашего общества. И оппозиция, уважаемые люди, и власть, уважаемые люди, все мы патриоты Абхазии. Ни у кого нет монополии на патриотизм. Все мы хотим, чтобы наша страна была процветающей. Все мы думаем о наших детях, о их будущем. И поэтому нужно именно с такой вот уровня ответственности подходить к решению и обсуждению очень многих проблем. Изышьақәымгылеит зегь иаҳҭаху, зегь ҳаиззыԥшу аҭышәынтәалара, аилибакаара, аизыразра. Иахьа Аԥсны аԥсуа жәлар ҩаԥхьа иалагылоуп аполитикатә ҭагашоура. Иахьа иҟоу аполитикатә ҭагашоура иацгьы иҟан, жәацгьы иҟан. Урҭ еиҿурԥшыр, ҩ-хак реиԥш еиԥшуп. Иқәгылоит азҵаара: уара абри аԥсуа ҳәынҭқарра аҳаҭыр зышьҭнахру? Уара абри аԥсуа ҳәынҭқарра аизҳазыӷьара иахәару ҳәа? Сара сацәшәоит, иахәом ҳәа. Ара зегь реиҳа ихьааугаша аполитикатә ҭыӡшәа бызшәас иамоу аԥсуа ҳәынҭқарратә бызшәа акәӡам, арымӡааҩык азлацәажәо абызшәоуп. Усшәа иҟалеит, ҳара ҳбызшәа аԥшыжәла еиԥш иҟьаны адунеи иалаҳаԥсеит, ҳазҭахугьы ҳазҭахымгьы ҟаҟатәыс ираҳҭеит. Сазҵаар сҭахуп, иахәару иахьа иҟоу аҭагылазаашьа ҳауаажәлар рыхәҭак, агәыргьын зҩа ҿкы бааԥс зыхьны ишьҭоу рчымазара изацхраару, мамзаргьы афымцадара зыхҭызго, адгьыл иқәгылоу аӡыдара зыхҭызго ҳа ҳажәлар ирыхәома абри аҭагылазаашьа? Хымԥада, ирыхәаӡом. Ус анакәха, иҟаҵатәузеи? Иҟаҵатәузеи? Ажәытәан ҳабацәа ишыҟарҵоз еиԥшоуп. Акы, аҭыӡшәа адәахьы идәылумган, иртутууа, ирҳауҳауа иҟаумҵан. Иҩбахаз, ҳара, шәааи, милаҭтә идеианы ишьҭаҳхып азакәан ақәныҟәара, азин порядок аиҿкаара. Зегьы-зегь зыхҟьо убри аҟамзаароуп. Уи сара сызҿу аҳәынҭқар иганахьалагьы ауп, сара сызҿу жәлар реизара, реилазаара аганахьалагьы ауп, сара сызҿу, рхаҵкы сцеит, иахьа аҳәынҭқар имазкуа аган рганахьалоуп. Ибзиаӡаны ҳазхәыцлап абри аҭыӡшәа ахьӡала ҳанцәажәо, ҳаци ҳашәи иҵааго ажәа. Быжьлыхәдак иркылаҳхып, абырҵкал икылаҳхып. Избан акәзар, ари аҩыза ацәажәара уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь иузмырҽеиуа ахҭысқәа ахылҟьаҿылҟьа ҟалоит. Еиҭасҳәахуеит, иаҭаху акы заҵәык ауп, азааибагара, еидтәалан гәаҭа-бӷаҭа аицәажәара, аус ихадоу аус, аԥсуа ҳәынҭқарра арӷьацара, аиҵыхра, ԥхьаагара азҵаатәы, абри ауп зегьы ирыцку. Абхазское общество развивается не в изолированном пространстве. Если мы посмотрим вокруг, сегодня мы увидим, что мир находится в крайне напряжённом состоянии. Это и общественно-политическая обстановка, и военно-политическая ситуация, и экономическая, и эпидемиологическая. И это тот фон, на котором наше общество не может себе позволить радикализироваться. Каждый новый виток напряжённости в нашем обществе не только не усиливает его, а ослабляет и опускает всё более и более в трясину самых серьёзных проблем, из которых не выберется не только наше поколение, но и будущие поколения. Поэтому нам нужно в высшей степени ответственно относиться ко всему, что происходит в нашем обществе. Сегодня любая группа, круг, слой нашего общества имеет возможность проявить своё мнение, своё слово, сказать и выйти с любого уровня на самый высокий уровень. А это означает, что у нас нет ни закрытых тем, ни запретных для обсуждения вопросов. И остаётся только одно. Значит, чтобы наше общество научилось вести конструктивный диалог друг с другом в уважительном тоне. Ҳажәлар ԥыҭҩык ус иахәаԥшуа иалагеит, иаҳа уҳәҳәаны, иаҳа убжьы рдуны ажәлар еизганы угылар, убри иаҳа иманшәалахо аӡбара. Са сгәы ишаанаго ала, абас еиԥш адәаҟны угыланы, аизарақәа ҟаҵо иқәургыло азҵаарақәа, са сшахәаԥшуа ала, ашәҟәы ианҵаны иҟауҵар ауеит аҳәынҭқарра ахада ирыдугалар, ҳпарламент ахь ирыдугалар, нас убраҵәҟьа иалымҵыр, нас ауп ианаҭаху убысҟан абжьыргарагьы уҳәоуп сшахәаԥшуа сара. Убри убыс аԥхьа ишалагатәу убыс ауп, избанда, убри аҳәынҭқарра аппозициа ахьаҳҳәогьы иҟоуп иқәдыргыло азҵаарақәа, аха сшахәаԥшуа ала, еиҳарак ирыҩуа зегьы ма Facebook аҿы иануп, ма ҽаџьара абарҭ информационно ҳәа иҟақәоу убырҭ ирнуп. Агьи аҳәынҭқарра ахадахь идгалатәуп ҳәа сара аԥхьа изысҳәо убри ауп, избанда аҳәынҭқарра ахада иҟны еиҿкаауп, абри аԥхьа иргылан иӡбатәу ашьаҿақәа аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицарц азыҳәан ҳәа убра салахәуп. Избоит убра шаҟа проектқәа адыргало. Аха аҳәынҭқарра аганахьала иҟоуп, аҵарауаа ҳганахьала имаҷымкәа иҟоуп. Аха ажәлар рхеилакқәа рганахьала, аполитикатә партиақәа рхадагала инаганы иҟаӡам проект захьӡу. Оппозициахь иҟоугьы, аҳәынҭқарра аҟынгьы иҟоугьы рганахь исҳәоит уи ҩба. Абри зегьы-зегьы убыс иадугалар, убраҵәҟьа акомиссиа експерт ҳасабла еиуеиԥшым алахәуп. 20-ҩык иреиҳаны ргәаанагақәа рхазы иҟоуп. Убра иануп убыс, абас еиԥш шәадгыланы исзаашәҭир, аҳәынҭқарра ахада иҳадҵан убыс иҟоуп убри акомиссиа иалоу рҟны. Са садгыланы анагӡаратә усқәа ирыдызгалоит убри проект ҳасабла, закәан ҳасабла анагӡара азыҳәан ҳәа убри ҩба. Ахԥатәи исҳәарц исҭаху убриоуп. Иахьа абра излацәажәоз аус, уигьы умҳәар ауӡом. Аҳәынҭқарра аҟны аус зуеи, оппозициахь иҟоу, иаҳа-иаҳа еиқәшәозҭгьы, абри ателехәаԥшрала уиаҟара ҳгәы наӡаз ыҟоуп, инамӡаз ыҟоуп, знапы ианызҟьаз ыҟоуп, изгәамԥхаз ыҟоуп, саргьы исгәамԥхаӡеит. Избанда, ианеицәажәо абас еиԥш ауаа ҳаракқәа ҳәа сыԥхьаӡоит, аполитикатә партиа иалоу роума, оппозициаҿы иҟоу роума, аҳәынҭқарра ахада иҟоума, пату еиқәҵаны ацәажәара, уи акультура, политическая культура рҳәоит урысшәала, убри убыс еицәажәон, аха убри иахьмаҷхаз азыҳәан, абас еиԥш аицәажәара иалагеит. Анаҩс исҭаху убриоуп, иаҳаракгьы ақыҭақәа рахь инхо ажәлар, раионқәа рҟны инхо, абас реизгара, сара издыруа роуп исҳәо, ақыҭа аҟны инхогь срылахәуп, араион аҟынгьы срылахәуп, аҵарауаагьы срылахәуп, аӡәы игәаԥхаӡом ахаангьы, аҳәынҭқарра аганахьала изыргома, егьи аполитикатә партиақәа изыргома, избанда рхатә усқәа ыҟоуп, иахьатәи аамҭа азыҳәан амца анырзымхо, афымца анырзымхо, аԥхарра хәыҷқәа анырҭахугьы, абри насгьы ачымазарақәа ирыласны ишыҟоу азаҳамбои? Абас еизго ауаа ирымҳәац ирҳәо ҳәа исзеилымкаауа акы убриоуп, избанда ателехәаԥшра аҟны ргәы иалақәаз рҳәеит абри афымцамч иазкны. Егьырҭ азҵаарақәагьы ҩынтә-хынтә ирҳәахьеит ҳахьаԥхьо ала, аха измаҳац ҳәа уажә еизугода? Зегьы-зегь ҳажәлар ҟәышқәоуп, еилыркаауеит. Убри азыҳәан, угәакалазаргьы, абри абас ауп ҳгәы иҭоу, абас ауп ҳәа шәҟәыла ишьҭыхын ажәлар ирыларҳәар, иаҳа еиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит, абас еизго иқәыргылоу, ахьҭа иакуа, амла иакуа ҳәа усгьы ихаангьы уи ҳаҟны инҵәарц, ишызбо ала, хәыҷык иацҵалар рҭахуп, аха убри нкылатәуп, абри ишышәҳәоз еиԥш, избанда, ари ажәлар ирыхәо усӡам, аҳәынҭқарра иахәаӡом. Ахԥатәи, аԥшьбатәи сҳәоит уажә, абра ишәҳәон зегьы-зегьы. Абра ҳазцәымӷу, иааҳакәыршан иҟоу ирацәаҩӡоуп. Абри еилагәырӷьо, убырҭ аҩра иалагахьеит, абарҭ зегьы-зегьы ахьоу, абри иахьырыҩуа рҟны аҩра иалагахьеит, шәара ишәоуз абри фикциоуп ҳәа, абри Урыстәылахь азыҳәан иҽеимкәа иахцәажәо ҟалеит ҳа ҳганахьала, уи иақәгәырӷьо ҟалеит анаҩс, абарҭ зегьы икылхны, ишымҳәо ала, ираӡаны ицәажәалатәуп. Ара иҟоуп аҩныҵҟа иуҳәаша, ҳахьеидтәалоу, иҟоуп анахь иуҩыша. Аҳәынҭқарра Ахада абыржәы аакьыскьа ииҳәаз са исгәаԥхеит ирацәаӡаны. Аха Аҳәынҭқарра Ахада, жәбома, данцәажәо иҳәеит убра асуверенитет иалацәажәо Гиуа, убрагьы иара ишиҳәаз сара еилыскааит иаанагоз. Аха уаҩ ҽаӡәы иахьиаҳауа саҭарымҵааит, ҳажәлар бзиа. Ҽакала иазхәыцыз ҟалеит убри, абри ҳҳәынҭқарра ҳҭиуашәа, мамзаргьы абраҵәҟьа акы еиҿыркаауазар, аинвесторцәа ҳәа ирацәаны ишәҳәон, убри ҳара иаҳԥырхагахошәа агьи ҳәа, убригьы Аҳәынҭқарра Ахада ииҳәаз ауп, убарҭ иҟарҵо зегьы-зегьы ҳзакәанқәа ишрықәшәо иҟаҳҵоит ҳәа. Азакәан ишану иаԥхьар зегьы, убра иаҳәоит, ҳа ҳажәлари дара иаауеи еицыҟарҵар ауеит ҳәа. Аҩбатәи аҳәынҭқарреи дареи, аҩбатәи аформа еицыҟарҵар ауеит ҳәа. Ахԥатәи даргьы азин рымоуп рхалагьы ҟарҵарц. Аха убра иануп насгьы абри иаҿагылоу ҳәа рҳәоит Аԥсны ԥхьаҟа ицарц азыҳәан убыс еиԥш ирацәаны инызкыло аҭыԥқәа ыҟоуп. Абрахьынтәи уахьынтәи иаарымго, аус зуа ҳа ҳтәқәа рыдыркыло, абас еиԥш зегьы-зегьы азакәан иаҳәаны иҟоуп уи. Абарҭ зегьы-зегьы ҳажәлар еилыркаар сҭахуп, иаразнакала ҳАԥсны рҭиуеит, арантәи иаадыргыло, иаларҵо, ишьҭыхны аӡәгьы иҟәаҟәа иқәҵаны џьаргьы игаӡом. Абра Аԥсны иазынхоит, иаҳа-иаҳа ԥхьаҟа имцозар Аԥсны, ԥхьаҟа ицаӡом. Ҳажәларгьы ахаангьы ирҳәогь сақәшаҳаҭӡам, избанда аусура ҳара рымаҵ ҳаулоит, убрахьынтәи иаауа ҳәа. Убрахьынтәи иаауа аӡәы еиҿикаауеит, аусура инарго аспециалистцәа роума, егьырҭ еиуеиԥшым ыҟами, аха занааҭқәа змоу русурақәа ирыцмырхаауазар, акызаҵәык иԥырхагазма, ҳҳәынҭқарра иацымлозар убри иагхаӡом. Абригьы еилыркаар сҭахуп, ҳҳәынҭқаррагьы, ҳажәларгьы, ҳполитикатә усуцәа иаҿкугьы, ҳпарламентгьы убрахь иналаҵан, мҩакы ҳаицықәлароуп, ҳАԥсны ԥхьаҟа ицарц азыҳәан, ҳажәлар рус аӡбара иаҳа иманшәалахарц азыҳәан. Здесь было подчеркнуто о том, что на заседании президиума решаются научные проблемы, обсуждают проблемы институтов и так далее. Но мы все граждане Абхазии, и у нас есть гражданский долг. И мы не можем сидеть так, сложа руки, как простым созерцателям на те события, которые у нас сегодня происходят в стране. А в стране происходят страшно неприятные такие вещи, которые может привести к гибели нашей страны. Надо уметь разговаривать между собой. Слушайте, у нас пять пальцев, и все они не одинаковые. Мы все не можем мыслить одинаково. Но при диалоге, при обсуждении рождается истина, полезная для народу, для общества. Иначе не может быть. Я прав, остальные не прав, такое не бывает. Меня страшно насторожило недавнее выступление некоторых недалеких, я просто называю, не хочу конкретно говорить, но призыв к оружию. Слушайте, с кем ты оружием пойдешь? К своему брату? Это что, гражданскую войну призываете нас? Это все настораживает. И это все потому, что, к сожалению, у нас нет законопослушания. Нет, законы у нас есть, но не работают. Я избиратель, недоволен работой парламента. Как можно так разговаривать между собой? Слушайте, есть председательствующий. Пусть один поговорит, послушай ты его, что случилось. Потом поговори свою точку, никто никому не запрещает. Много очень серьезных проблем, которые здесь озвучили. Но проблемы надо решать, не просто констатировать. Но при этом надо определиться, какая проблема является первоочередной и какая на следующее можно отложить, посмотреть. Посмотрите, что сегодня творится в стране. Эпидемия, люди умирают, наши братья, да, все так охвачены этой болезнью. Катастрофическая ситуация. Почему? Да потому что мы не слушаем закон, незаконопослушные люди. Минздрав говорит: делайте то, то, то и то. Мы этого не хотим. Мы делаем свадьбы огромные. В стране серьезная, как его, ситуация. Еще как повторяюсь, надо их решать. Но что радует, единственное, есть положительная тенденция. Москва не строилась за один день. Мы тоже не можем сразу все перевернуть, все вопросы решить за раз. Поэтому мы видим тенденция положительная. Уара шәааидгыл, поговорите между собой, принимайте решения коллективно. Но для решения проблем надо привлекать не политиков, прошу прощения, а специалистов. Нельзя проблемы решать на площади. Ещё раз говорю, на площади можно решать там, не знаю, какие-то праздничные такие проблемы. Проблемы решаются специалистами, общаясь между собой, обсуждая проблему. Но когда у нас совершенно другие проблемы, когда наши цели расходятся с интересами государства и народа, вот такая вот ситуация. Вот что сегодня, перед чем мы стоим. Наверное, я внесу такое предложение, чтобы обобщить все эти выступления в целом, составить какой-то документ, обращение к нашему народу, чтобы услышали голос учёных, что они тоже люди, что они тоже являются такими же патриотами, как они все, которые выступают. Слушайте, прекрасно, что у нас есть оппозиция. Ни одно государство, ни одно правовое, так и, как его, демократическое государство не обходится без оппозиции, но у оппозиции должна быть конструктивная цель, конструктивные действия. Вот к этому я призываю всех. Я призываю наш народ успокоиться. Я призываю власть к этому. Я призываю оппозицию к этому диалогу нормальному. Для решения нашей проблемы другой пути у нас нет. Выступать там, говорить, кричать, что я решу это все проблемы. Эти люди были там уже власти, но никто ничего не смог решить, потому что мы не смогли традицию организовать, о чём мы говорили, вот так. Нормальную дискуссию, нормальный диалог и нормальное решение проблем.